caso don Joaquín Guzmán. Después el Chapo cayó en Guatemala y don Arturo empezó a pilotear. En poco tiempo se hizo millonario, con puro perico empezó a traficar. Mandaba aviones y submarinos de polvo blanco para comerciar. Pistas secretas por Acapulco, de toneladas las hacía llegar. Movió más perico que aquel colombiano, el patrón de todos, don Pablo Escobar. Y ahí le va para toda la gente que sigue cargando la camisa bien.